La surprise à Léa. Regarde maman, maman le gâteau. Oh, c'est joli. Un kouglof, et ça c'est quoi? Celle-là à la fraise chocolat, celle-là à la vanille chocolat. Elles ont l'air bonnes. Et moi c'est un kouglof à la myrtille. À la myrtille, c'est une bonne idée ça. On testera un jour? Oui. Oui. Je vais les déguster.
bonne la citronnade. Oui, c'est trop